tractor khai ruwai no thangdi nasilar kai nasilar no thangdi phiaba muitunardi borok ni bukha asuk sikunja to jotoni bagoi waisa phainai no langmano asuk sikon tawan sukdi nini bagai bo salsa tektoni sal phainai no jefru nini langmao tektoni jora phayano afru ani bo tongthongni jora phayano nungjiano tractor ruma hai onabo nini hamjama borok ungoi to ruwai klangnai salsa afru nungbo bujinai nini bukhao tamo haingkha borokni jotoni sai ubangkuk tractor nangmani hingke hamjakmani je borokni bukhao hamjakmani kuplum bini bukhao tractor bo kuplum no tongnai borokni bukhao hamjakmani kurui bini mungsa tractor bo kurui ruwai mung bukhana tiyoi tei sal busuk tongsinai o ruwai mung bukhana khibi oiridi yakare ridi tabuk tongthongni salna se tuksidi tei sal busuk nung bono wan sungnai tei sal busuk nung bagai mukti yor risinai tei sal busuk nung bini bagai bukhao ruwai mung noroksinai nini yakni 10 taka rang komai thama bai nini pocket book changoi thingya ungya phone khumbar kaisa jori thangma bai khumbu phang book changoi thingya nini sai ka hamman ka bo thangai paikha bo nini bukhana wan sugai nai liya nini khuchino wan sugai nai liya bini sak ni tongthongni khuchino simisi bo wan sugai thangmano hingke nung hingke tei tamni bagai bini bagai tractor nangai tongnai je phuru bini hamjangmani borok ungoi bono tractor roi klang phuru bo afuru simisi nono moito manjaknai naile bo salcha nono call khainani sms khainani chaitogano afuru hingke nungbono logiria oino tongnani chaitok dinung kubui bukhabai hamjangnai bo je phuru pano nini kogno norgla je borok tatal hamjangnai bo je phuru pano nini kogno khnagla borok kubui hamjangnai bo je phuru pano nini kogno yakareo thangla hamjangma bagoi bebak tomungno salaye khiwi mano nungbini hamjangmano manani bagoi nungtamo khaya tongkha nungle bebak no bini bagai yakarei paikha bole nini bukhana se bujiliya hingke bonono kubui hamjangna bagai phaiya bonono tractor ni bagai phaimani si bonini bukhana thungnani bagai phaimasi bonini bukhana subainani bagai phaimasi bo kubui bukhana hamjaya kubui bukhana hamjaka hingke bonono yakareo thangla kamu bo rangna hamjaka bo thangai paikha je borok rangno nugai hamjangnai boni hamjang jibono phano kuplungniya aw ang semano tabuni ni belai no mokole mukti yorja kuri khanni langmani logisang tabu hingke nini mokole mukti yorja nini mokole mukti yorjano hoirine keo phana kurui salcha phainai nini mokole mukti hoirine ni borok tractor ni jora lai thangka nini tabu phainai tongthongni jora wati ni jora wati phayo satung ni jora satung tungu omtui nongoi tong hanni langmao bonono khiwi klangmani hai bobo bini hamjangmani bai khiwi no klangjaknai salcha bini hamjangmani ongoi bo bini bagoi chaya sitra ongoi basanai borokno dukarka tractor khanung bo salcha nungbai belai no charai thangna jefru pano nungbono nakar sannani hinai rutuk pano nungbono rutugui mangla ongoi mangkhana bo nungbai tongpuru hiru oinai bo tei kubuni borok bai thangai salcha jiru tractor ni jora phainani hingke belai no klaisa tongthongni jora phainani hingke belai no kutu mokol bai nai thongnugoi bukha bai hamjagoi belai no chaliyana jefru kuni khabak sakai yapuri selai nani jora ono yakari kalangkha nungbono hamjangma mannani bagoi nung belai no khaikya bele rang rikha ri rikha yakung boromkha haipano bonono care khlailiya tebre tongkhonu rinani bono langma bai krungjak YouTube channel ni ang Omoldev Brahma bayarok norogo video no khana oi kichale wan sugai bujiwi mangkhana video no chajagai tongkhe please like tai share khai redi tai nunga ni channel ko tal phai tong ungangke please ani channel no subscribe khaioi bell icon no sinoi nen tapok di tamokhe ang jefru video ko tal dao afruno ni oro jotani sai sikang sagai na tui hingke tini ni bagai mo sungna video bayarok norogo jotano kaham kurung na tong hambai।